Hola, hola mis amigos. Hoy día vamos a empezar otro día de hiking trail aquí en la ciudad de Sunland. Es called Tahunga Canyon Trail. Y vamos a ver unas cataratas que están muy, pero muy lindas, porque toda esta semana ha llovido aquí en California, así que esperemos que veamos mucha agua. Así que esta es la entrada principal. Ahí le voy a enseñar más. Esta parte es propiedad privada, así que tenemos que tener mucho respeto para esta gente. Hay que seguir las marcas del trail. En esta parte del recorrido hay dos caminos, uno a la izquierda y uno a la derecha. No se olviden de seguir las marcas del trail. Agarren el de la derecha.
Este es otro de los crossing rivers que tenemos que hacer. Como le digo, hay que tener, gotta be careful, very careful. So después de cruzar este crossing, we gotta be careful with the poison ivy. Look, they are all over in this part. Be careful, okay guys? Hay que andar con mucho cuidado porque estamos al lado del abismo. Ok, entonces nos estamos acercando a nuestro punto final. Como pueden ver desde acá, se puede apreciar la cascada. Muy linda. Me voy a mostrar la parte superior y la parte de abajo de la cascada. Así que ahí vamos. Ok, acá llegamos a un punto en donde tienes que seguir el camino de la izquierda, ese que te lleva hacia the top side of the waterfall. Este camino de la izquierda hay que seguirlo, no va a llegar al bottom part. So follow me, and hikers. En este punto nos encontramos donde está la zona más, que se podría decir un poquito más difícil. O bueno, que hay una soga en donde nosotros nos podemos agarrar y bajar. You gotta be careful with this, okay guys? Finally, estamos en la catarata de waterfall. Look, mira esa caída. Linda. Wow. Pretty, pretty. Pretty nice.
Ok amigos, este es el final de mi hiking trail. Así que si les gustó mi video, denme un like y suscríbete a mi channel. Ok, hasta la próxima aventura de Cisco Hiking. Bye. Cuídense.